Bon, première chose, merci pour l'accueil. On est très heureux d'être ici en Tanzanie. On a eu un bon accueil de la part des Tanzaniens. On est très heureux d'être ici. On sait que ça va être un match très difficile. Mais voilà, on s'est bien préparé. On a une motivation comme d'habitude. On vient ici pour faire un bon résultat. C'est le début des qualifications. Et on sait que voilà, le chemin il est long pour aller à une Coupe du Monde et ça commence par le match de demain. الحمد لله، الصراحة عطانا الوقت نخدموا، عطانا الوقت نسافروا قبل. حنا موجودين، حنا عارفين هذا الماتش مهم، اول ماتش pour les qualifications. كنعرفوا la responsabilité اللي عندنا حتى الدراري. On a récupéré certains joueurs، كاينين اللي blessés encore، مازال كنفكروا على الفرقه اللي غتبدا. حق اي واحد اللي غيدخل ان شاء الله غيعطي ال maximum باش نجيبوا نتيجه ايجابيه من تنزانيا. الكره كتبقى كره، حنا ما غاديش نتبعوا. احنا عارفين اي ماتش في الكره تلعب مع فرقه اوروبا ولا Sud América ولا ديال افريقيا. دابا الكره زادت القدام، خصنا نساو حتى حنا الافكار ملي كان ماتش ساهلين. وملي جينا مع ال staff ديالي مع اللعابه، ما عمرنا ما درنا واحد الماتش اللي كان ساهل، حنا عارفينها. وغدا نفس ماتش، كنعرفوا الماتش ما غاديش يكون ساهل، خصنا نكونوا مكونسونطريو باش نجيبوا النتيجه ديالنا بحال الفراقي اللي كيحلموا يمشيو لكاس العالم. هادشي اللي مهم. Bah, on n'a pas eu le choix, hein, de toute façon. Toutes les équipes, elles jouaient. On n'a pas pu mettre un match amical en place pour avoir du rythme. Maintenant, on verra demain si c'était bien ou pas bien pour nous. Nous, on est resté concentré sur le match de demain pour être à notre meilleur niveau. À un moment donné, on va jouer et les autres équipes seront exempts aussi et joueront pas. Donc voilà, on n'a pas cherché plus. On a pris le fait de ne pas jouer comme c'était pour mieux se préparer pour le match de demain. Non, déjà, nous, on ne les considère pas comme inférieurs. On respecte énormément la Tanzanie. On sait qu'ils seront surmotivés parce que c'est le match de l'année pour eux. Surtout qu'ils jouent devant leur public. Et en plus, avec la victoire contre le Niger, ils vont être en confiance. Mais nous, on prend cette compétition comme un mini championnat. Et on sait que voilà, à la fin, on doit finir premier. Donc c'est un marathon pour se qualifier et on va respecter toutes les équipes du groupe. اللي داز مات، كنشوف اللور. سيناريو اخر، لاعبين اخر، ما بقانا نفكر اللي ربحنا ولا خسرنا في السبعينات. حنا عندنا فرقه اخرى، احنا عارفين الماتشات ماشي ساهلين في تنزانيا ولا في اي بلاد. عندنا الثقه ديالنا، ما غاديش نفكروا اللور بحال اللي نسينا كاس العالم، حنا غاديين القدام. حنا عارفين اش كيستنانا الثلاث غدا، ماتش ماشي ساهل وسيناريو اخر. اللي بغينا حنا نجيبوا النقاط ديالنا من تنزانيا باش نسالو في الاخر ديال la compétition الاولين باش ندوزو. كنعرف هاد les groupes غنضيعوا النقاط en route، غنربحوا des points، اللي مهم هي à la fin نمشيو لكاس العالم ديال 2026. هادشي اللي كيهمنا وغاديين بهذا le scénario هذا. ولا ربحنا غدا، ça veut pas dire غنمشيو 100% la Coupe du Monde، ولا درنا واحد النتيجه اللي ماشي هي هادي، ça veut pas dire ما غاديش نمشيو. Le chemin غيكون طويل باش نمشيو la Coupe du Monde بحال اي وقت. السلام عليكم. Bonjour à tous. Je pense que, comme on a dit le coach, l'Afrique, le foot, il a évolué. Le foot, maintenant, tous les matchs, il est difficile. Si tu joues à Afrique, tu joues, comme on a dit, à Europe, à Sud-Amérique, tous les matchs, il est difficile. Nous, on est venu avant pour préparer nous, pour regarder comment le terrain, l'atmosphère, la clim. Et je pense que c'est bien pour nous pour venir avant et préparer bien les matchs et les choses qui viennent pour les prochains mois, que aussi c'est la Coupe d'Afrique et on devait oublier les matchs qu'on a fait en Europe et maintenant c'est autre chose, c'est autre clip, c'est autre foot et on devait rester concentré et préparer bien pour venir. Non, le conseil que je peux aussi donner, c'est travailler beaucoup, écouter les coachs et aussi faire son rêve, que je pense que c'est la chose plus importante. Et n'oubliez pas, écoutez pas les gens qui disent que c'est pas possible arriver et capable de faire des choses, parce que je pense que si tu travailles et tu rêves bien pour faire ce que tu veux, à un moment, je pense que Dieu te va donner et tu vas arriver à les choses que tu voulais à la vie. C'est pas seulement des footballeurs, c'est aussi faire qu'est-ce que tu veux à ta vie. Je pense que c'est les choses plus importantes. De travailler bien et faire les choses que tu dois de bien faire. Je pense que le collectif, il est très fort. Et aussi, je pense que le capitaine Samata, il est un bon attaquant. Et je pense que les choses plus fortes de Tanzanie, c'est le collectif et aussi qu'ils jouent à la maison, les supporters, le terrain, c'est une chose qui va aider beaucoup à Tanzanie. Mais nous, on devait rester bien concentrés, bien préparés pour faire un bon match et ramener les trois points à la maison, parce que pour ça, on est venu à la Tanzanie.